Jadi nyang ka tapeugah-peugah lagée nyoe, ci neupeugah bak lôn siat, peue teuma manfaat jih bila hana tajak tabeugerak. Ka meunan Bang Raja Bidi, ilôn ka bunoe keu hana lôn peugah haba kan. Ilôn ka bunoe wali hana lôn peugah, meunyoe lôn tanyong bak droeneuh. Seulama na wali nanggroe nyan peue teuma ka fungsi geuhnyan na nyang keubijakan nyang ka geujok keu rakyat Aceh seulama geuhnyan duek inan ka, peue teuma? Dan inoe, meunoe Tito Sob, bah geupeugah lagée nyan, inoe habéh, meunan habéh nyan teuôt droe ka juang ban. Oke. Lheueh nyan hana watée geupeugah lagée nyan, ban sabab nyan ureuëng kritik nyang bagian jiwoe ureuëng gampông ban. Lheueh nyan hana teuma hana geupeugah, geupuwoe karé-karé ngon ikat pruet. Ban, inoe keuneuk jih keuti ban. Ka, lanjut droe ni, inoe jaweueb lé droe ka judi Tito Sob. Kamoe meutok mi mandum. Nyang geutanyong lé Bang Tito Sob nyoe peue teuma geubuet. Oke, ju hana geupeubuet meusapeue pih. Man nyang tapeugah lagée nyoe rupa uroe nyoe hana peungeurakan sapeue di lapangan nyoe pakriban hi. Nyang inti jih meunyoe memang hana beutôi, teutab idong bak hana beutôi. Langkah tapeugét beubeutôi pakriban cara, peue ta ka meugadang ngon taujat-ujat meunoe sagai. Han jalan cit nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe, meunyoe memang nyan meurasa hana beutôi, pakat ureuëng ramé tajak. Dari awai kon ka lheueh kupeugah meunyoe ka tapakat jak, sama-sama tapakat jak, meudak ilôn pih siap kujak. Nyang tapeugah sidroe teupeu gadoh tameujak puasa ngon ukeue gadoh ngon tameujak jih keubuet. Tajak laju sama-sama aju. Idalée cit lôn, Aceh empat buet tamé. Ya. Kon nyan nyang inti jih uroe nyoe. Kamoe bang hana meujat bang. Kamoe meukritik meupeugah. Hana meuhujat kamoe. Neubedakan antara meuhujat ngon kritik. Kon, meunyoe bak, cara untuk tapeugét ke, put cara untuk tapeugét peue nyang ka teujadi nyan hana beujalan seulama duek nyan salah saboh jih cara deungon teukritik. Kon tahujat, kamoe hana meuhujat tapi meukritik. Nyan salah saboh cara. Meunoe, meunoe, bah kujaweueb lé lôn. Nyoe lôn hujat. Tujuan lôn hujat, nyang klo nyang dho nyan jiteupeue nyang bahwa wali nyan wali hareuem. Nyan jiteupeue ngon ban. Maka jih meuhujat. Jadi bék ka bela peumimpin zalem lé awak kah singoh. Maka jih lôn tem hujat tieb-tieb uroe. Nyang klo nyan deuh ka deungoe, putra ka jipeugét uroe nyoe. Nyang buta nyan teubleuet. Nyang beuna até nyan carông. Maka jih lôn hujat tabi. Lôn hujat keu wali nyan. Nyan beukateupeue keu hujat. Ya. Beutôi nyan keuh lam kamoe. Ui, kamoe meunoe nyang deuh meukalon inoe di nanggroe, di dalam nanggroe inoe. Hana meudeuh meukalon nyan wali hareuem. Nyoe jinoe tapeugah watée masa prang, peunutoh cok jibak Meuntroe Malek. Uroe nyoe watée damé, gobnyan jeuet keu wali. Nyan jeuet keu wali lé, dan na deungon toh laén watée ka habéh umu. Ka nyan, horot hareuem jih. Cara piyôh di nanggroe kiban na hareuem peue hana? Ilôn kon nyan nyang keuneuk peugah, ka hareuem ka keuh hana hareuem, nyang peunteng uroe nyoe bék deungon tapeugah-peugah meunoe mantong nyang na meutamah timbul masalah. Timbul masalah saré keudroe-droe dijeuet keu buet tan. Meukiban cit, ci neuarahkan ju lé ureuëng droe nyoe keu putra tapeugah supaya nyan nyak glah-glah ju keudeh. Ah, kamoe hana berarti Raja. Arahan kamoe berarti kritik. Nyan arahan kamoe kritik. Lôn jaweueb ilôn bacut jeuet. Nyoe beutôi. Lôn tanggapi ilôn bacut. Lôn tanggapi ilôn bacut. Bèk lé umpun, meunyoe lé lawan sa hati. Ah, jadi, damai mula bi, gubah jih lé lawan sa yub prip cit. Jadi inti jih, uroe nyoe nyang memang takeuneuk peugét, bék saléng tapeurmusuhkan, tajak. Nyoe bahasa peugét peusaboh bansa. Man gadoh tapeugah keu po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi, pajan meusaboh. Man kiban cit meunyoe peureulée beumeusaboh, tatreun keunoe sama-sama, tajak ramé-ramé. Peue meunyan ilée wali nyang BO, meupresiden jih tapeutreun nyang ramé-ramé. Teutapi beuramé teuh. Nyan nyang ka teujeulaih nyoe. Silakan, Bang Pon. Ya. Nyoe solusi putra teucok. Andai kata ka na solusi, ka tapeubuet. Nyoe golom na solusi, maka mantong peugah. Beutôi. Dan tapeugah, putra nyang ka masalah. Justru timbul masalah ketika na ureuëng hana muphom kritik, geujak bantah kritikan. Lagée tinggal. Kritikan dengan hujatan. Hinan timbul masalah. Andai kata ureuëng muphom putra nyang maksud dengan kritik, maka ureuëng nyoe akan geucok posisi dua boh. Geupeukong kritik nyan, atau geubantah kritik nyan deungon iéleumé. Meunan di jih Teungku Nyak Raja. Jadi kon ban ka kritik nyoe hanjeuet kritik, hana cerita hanjeuet kritik, negara yue kritik. Soe nyang peugah na jeuet kritik ilée nyang lôn peugah. Nyoe neupeugah. Bèk lé, bèk, tanyoe kiban peugah kalimat. Ba, maka kukura keu rieng ku. Nyang lôn peugah. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ayah Umar siat. Bèk lé. Kesempatan lôn peugah haba. Droeneuh peuteubiet kalimat tanyoe. Tanyoe kalimat droeneuh nyang pertama, na roh neupeusaban kritik deungon hujat. Arti jih peue nyang lôn peugah juga neuanggap hujat. Neuci peuleumah bak lôn pat teuh titik lôn saboh mantong kalimat lôn nyang meuhujat. Kalimat lôn, lôn hana lôn teurimong kalimat gob. Ka lheueh saboh. Ka saboh, ka saboh. Ah, clear, clear. Clear nyan. Nyang ka jikheun bui nyan harôh jikheun bui. Sedangkan bèk, bèk, bèk lé nyan, bèk lé nyan. Kon, nyoe bèk lé, nyoe hana urusan ngon droeneuh. Droe meudat-meudat inoe jeuet peugah haba, peue meucit inoe tadi. Meudat inoe kujak keunan pih jih inan tapeugah haba, teumpat teubu. Meunoe, meunoe jih, Bang. Cara mengkritik ureueng hana jeuet tapeusaban mandum, Bang. Antara ureueng Batak ngon ureueng Jawa kritik, nyan beda lom cara. Antara ureueng agamawan, ureueng nyoe contoh, Aa Gym geukritik, geubeudôh, peue nyan, peue kheun HRS, geukritik. Nyan ureueng nyan sama-sama alim ulama, tapi beda cara mengkritik. Teuma pertanyaan jih, pakon di lôn mantong lôn ba bahasa meunoe? Karena menurut lôn, nyang lôn peugah mantong gohlom ék ibantah deungon ileumèe. Contoh, pakon ureueng-ureueng nyang bantah lôn nyoe, lôn anggap hana ileumèe? Karena nyang geubela nyan wali nanggroe. Wali nanggroe nyoe kon secara lembaga, secara personal lah Malik Mahmud Al-Haitar. Dum Malik Mahmud hana sép ileumèe geuteuntang kanun nyang ka ipeugét nyan, kiban teuk ureueng-ureueng nyang bela nyoe. Nyoe kan ka timbul tanda tanya, nyoe lakèe meu'ah nyoe. Cara kritik berbeda. Meusti lagèe lôn gadoh kujaweueb lam watèe meurumpok bui, man ka hana poh até keu ju lagèe bui. Nyan cara kritik lôn kan sebagai ureueng gampông. Nyoe keuneuk tanyong bak Bang Pon nyoe, nyoe keuneuk kritik Bang Pon teuma lé, taeu kiban jaweueb. Idroe Bang Pon watèe kudeungoe watèe neupeugah haba sang-sang ka langèt lupan cèt. Pajih peurasaan ék meusuara hana, pajih keunan. Oh, kiban cara tapeugah jak ureueng laén droe na leupah tajak. Kiban cara tapeugah laén droe na leupah. Oke, oke, hana peue-peue, hana peue-peue. Hana peue-peue, Bang Akmal. Bang Akmal. Izin, izin, Bang Rahmat, Bang Akmal, izin, neubi izin keu lôn. Nyoe ka galak lé lôn. Nyan. Pertama, payah neumat. Ureueng ketika berdebat ka geuseurang pribadi, meumakna ureueng nyan ka hana lé ileumèe untuk geulawan argumen. Nyan catat saboh bahasa lôn. Setiap ureueng meunyoe ka geuseurang pribadi ureueng dalam berdebat, meumakna ureueng nyang seurang nyan ureueng hana lé alasan dan hana lé dalil untuk geuperdebatkan. Nyan saboh. Poin keudua, lôn jaweueb nyang droeneuh peugah. Silap droeneuh. Neuwoe u Dewan Antara neucicék suara Saiful Antara siat. Neucicék tim Saiful Antara siat. Ithèe kafé. Tanpa péng jipeudong tim, tanpa péng iteumé suara dub nan. Nyan ithèe kafé. Teuma peukara demokrasi uroe nyoe gob jih meu'en péng, justru payah neuangkée lôn, neubuka VT lôn siat. Neubuka VT lôn, neueu putra lôn peugah. Lam VT lôn deuh. Inoe kheueh dituntut keudewasaan. Keutika talo bèk tamita alasan nyoe gob meu'en péng, hana urusan. Berarti gob neumanfaatkan ruang nyang jimanfaatkan. Lanjut. Ilôn putra lôn peugah. Lôn bangga lôn deungon jamaah lôn. Lôn bangga lôn. Keutika péng talôn jok keu tim, meungon ijak tan, ikampanye ngon péng droe, tapi mantong meuteumé suara dub nan. Sang meunyoe droeneuh ék meuteumé lagèe lôn teumé. Sang hana mupat pih. Maka justru lôn bangga lôn deungon na lôn ék barosa terbukti lôn na jamaah lôn. Nyang bèk na peutupat pribadi awak droeneuh deungon peutupat wali nanggroe ban, sabab wali hareuem mo. Kan, tapi payah lôn dapat tu meunoe, Bang, payah lôn jaweueb bacut karena nyan menyangkut dengan privasi lôn. Bilik, bilik, bilik. Ka, koh aju, meunyo ka pakat koh, koh aju. Nyang takheun hareuem nyang kiban nyan, Bang Kemal? Hareuem berarti meunyoe meuteue aneuk bajeueng kupeugah hareuem ka, watèe saat jih hana wali, payah di jih wali droe keudroe, Bang, payah dipeuseurah droe. Meunan cit wali nanggroe, wali nanggroe geulantik droe keudroe, kan, Bang, kiban kan hareuem bak wali geuh meunan. Ya, berarti rot nan ya hareuem, ah. Ha, kiban mah haleue rot nan. Hai, hana hareuem. Oh, hana haleue cit. Nyang penting meunyoe rot nan hareuem berarti, nyang lagèe droeneuh peugah. Ban hana wali berarti payah idong keudroe wali. Rot nan muphom jih hareuem berarti, ya. Ka, lanjut. Tam tamah lé mé kutu. Meunyoe solusi lagèe droeneuh peugah nyan raja keu tajak mandum-mandum teuh tatreun. Meunyoe iték, bèk lé tapeutreun wali. Merdeka ju talakèe. Hai ka mandum tajak. Merdeka talakèe. Peue tapeutreun wali lom. Nyan pih göt. Na urusan laén, nyoe masalah jih hana soe tem jak. Oh, maksud jih ôk-ôk sagai hana jak. Nyan kon biasa. Sabab ka lheueh janji baroesa, watée geutanyoe bak Rifa, ban tapeugah nyoe tatueng Pidie sigoe na teuingat neuh. Ôk-ôk lé tanyoe ngon ban buet trok keudeh sikreueng sagai watée. Jadi, ka jih lagée nyan jih, kritik jih lagée nyan jih nyan raja. Lagée ureuëng yue peutreun presiden jih, beuna lagée jak teuma mandum. Meunyoe geujak mandum ka berhasil peutreun. Lagée ureuëng burak, ha? Nak raja bagi. Berarti hana mandum ureuëng nyang lagée keinginan geutanyoe. Bang Rifa, nyoe kan payah taduek lé teuh lewat HP mantong, lewat WA. Mungkin jeuet tameurunoe inan nilai nyak raja. Jadi mudah-mudahan dengan kaseb ileumèe teuk ka neutu'oh sampaikan kalimat nyang jroh. Jadi neukalon mantong kan Rasulullah geumé ajaran dari jahiliyah kepada Islamiah kan, dari nuraka ke syurga. Hana habéh siureuëng ikot. Ulôn wali, nyang ka biasa nyan. Ka? Bagi sasa mantong. Lanjut, lanjut. Biasa, tapi na kritik-kritik jih. Ketika dikritik nyan na terjadi nyan, lagée-lagée jih droeneuh peugah nyan, nyan nyang jeuet keu luar biasa kan. Nyang jadi pendakwaan keu lagée nyan. Padahal bagi ureuëng kritik ya biasa-biasa mantong lah. Betul. Nyoe meunyoe takritik Bang Saiful, hana meunang, meusti geucalon takritik kan. Man di Mualem ka dapet padiga geucalon droe ka hana malée geucalon lom kali nyoe keuh. Nyoe hana kupeugah keu ureuëng, hana tapeugah keu ureuëng dalam. Ikei keu ureuëng luwa nyang ureuëng peugah nyoe. Hai, seuôt lom. Dalam ureuëng peugah. Hana ureuëng kiri. Ureuëng dapat lôn, Ci kan, ci ureuëng droe meurunoe bak awak seberang laut pilée. Kiban cara kiban dikritik Jokowi kiban keu santai-santai mantong. Paléng na buzeur enteuk, si Abu Janda enteuk. Nyan bi bayeue, nyan hana bi, enteuk kheun lé jinoe. Enteuk bela lé. Ha. Ubé nomor dua. Ha, suka udép suka bela di laut nyoe ka. Teuma dah kamoe pih nyoe bagian kritik hana dawa. Sasa mantong demi kemajuan bangsa. Teuma nyoe hana kon han jiteurimong, si hana galak tadi nyoe. Nyang keu cacian, makian, yang tidak mendasar, tuduhan tidak ada dasar. Nyan nyang kamoe bantah. Buka, nyang lôn tuduhkan saat nyoe, lôn tuduh meunoe. Wali nanggroe bék peugah-peugah hana kewenangan. Ka iatô lam kanun nombor 12, bahkan diperkuat lom, nyoe ka iperkuat lom. Nah, pertanyaan jih, pat teuh titik salah lôn ketika lôn peugah wali bi tugaih peuet boh. Nyang na geupeubuet saboh. Lam saboh nyan pih cuma padub krek cabeueng. Nyan neuci bantah meunyoe memang tuduhan lôn neuanggap salah. Anggaplah lôn meunuduh, bukan mengkritik. Lôn izinkan neuanggap nyan meunuduh. Maka neuci bantah secara argumen, neubi bukti-bukti laén. Oh, wali ka lheueh hai geupeugét nyoe. Wali ka lheueh geupeugét jéh. Wali ka lheueh geupeugét jéh. Karena ketika neupeugah rot adat, lôn pelaku seni. Lôn pimpinan. Lôn ketua. Lôn bawahi man saboh Aceh aneuk seniman. Lôn bawahi man saboh. Dan nyan kon organisasi ubeut. Arti kata putra lôn neuk peugah uroe nyoe, tugas bicara adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan pih hana berjalan, nyan nyang lôn neuk peugah, Bang Rahmat. Waalaikumsalam, Teungku MD. Lanjut. Bacut peureulée lôn respon berarti jih teuntang Teungku Rahmat. Lôn tegas, lôn su, berarti sibagoe putra Aceh, bék sagai-sagai neupeusaban antara Wali Malik Mahmud deungon Rasul. Sigoe teuk kuteunak neupeusaban. Hai, urusan droe na teunak lôn. Ilôn. Ureueng peusaban, padahai na ureueng peusaban. Contoh, contoh, bék sok-sok. Han jeuet neupeucontoh, han jeuet neupeucontoh. Ngon Rasulullah nyan han jeuet neupeucontoh, bék na pike. Meunoe nyang peureulée jeuet neupeucontoh, jeuet neupeucontoh. Bék na peucontoh barangkaho. Nyan Rasulullah, nyoe hai Rasulullah nyang teuladan geutanyoe, kiban han jeuet. Beutôi, tapi bék na peusaban ngon wali. Nyoe nyang peureulée na peugah. Jeuet, meuhan saban nyan mantong. Oke, terima kasih. Deungoe, beumeudoa deungoe. Beumeudoa deungoe, beda wa, beda wa. Beumeudoa deungoe. Nyan kan ditanyoe, nyoe takritik nyoe, nyang takritik meusti peugah nyoe na kritik personal. Memang personal dari Teungku Malik Mahmud Al-Aitar nyang lôn kritik. Karena lôn peucinta lembaga Wali Nanggroe. Lôn peunyayang istana. Istana Wali Nanggroe nyan cukup gét lôn sayang. Lembaga Wali Nanggroe cukup gét lôn cinta. Dan nyan saboh keubanggaan lôn sibagai aneuk Aceh. Adak lôn jak u luwa, beda awak kèe Aceh na lembaga Wali Nanggroe. Bangga lôn. Maka ketika lôn kritik nyoe bék taterjemahkan lôn hana pro deungon lembaga Wali Nanggroe, nyan salah. Sangat-sangat pro. Bang Saiful. Oh, Bang Jupri, kiban, kiban, kiban. Dua hal yang kontroversi, kan, di saboh sisi, wali nanggroe nyoe non pemerintah. Tapi di kanun 2019, wali nanggroe nyoe mencakup dalam legislatif dan eksekutif. Nyoe kontroversi. Nyoe menurut lôn, nyan konsep yang memang kiban di dalam kanun mantong hana konsep yang jelas. Kiban keuneuk lakukan. Assalamualaikum. Nyan lôn peujeulaih sigoe teuk. Waalaikumsalam. Lôn peujeulaih. Teumpat poin droeneuh peugah. Nyan teumpat. Meunoe Bang Jupri. Bang Jupri. Ha, Wan. Poin yang pertama nyoe ben kokoh. Poin pertama. Ketika Jakarta, nyan awak Kemendagri nyan watée diinterpretasi tentang kanun-kanun dan UU PA, nyan versi droe. Karena jih hana diikot MoU. Sedangkan di wali nanggroe, awak berunding. Teuntée ketika diinterpretasi lé Jakarta, gobnyan jih geuseuôt. Kon meunan, dalam MoU meunoe uroe nyan geutanyoe alasan tapeugét atra nyoe. Karena pakon gobnyan lah pelaku. Nyan saboh poin. Yang kedua, ketika neupeugah na kewenangan-kewenangan yang tumpang tindih, lembaga wali nanggroe nyoe independen. Nyoe lembaga persidangan independen. Lembaga wali nanggroe kon di ateueh gubernur, beutôi, tapi juga kon di yup gubernur. Lembaga wali nanggroe punya kekhususan. Nyan catat lé. Sehingga uroe nyoe nyang jeuet keu persoalan, kon persoalan kewenangan nyang hana lengkap. Nyang ka na pih hana meupubuet. Nyoe masalah jih. Kon na kewenangan-kewenangan nyang ka na teutuang dalam kanun. Nyang ilée mantong geupeubuet, nyan pih tan. Inoe titik persoalan jih, Bang Jupri. Akhé jih putra uroe nyoe, nyoe contoh Bang Adifa, pakon gobnyan gram geuh. Pakon ilôn gram ku. Ilôn kutupat Pato Sultan Yogya. Na pernah tameurumpok walau pih sigoe dua goe, walau pih cuma sekedar tamu biasa. Pernah, dan pernah takalon gobnyan disanjong lé rakyat. Pernah takalon ketika gobnyan geulawan pemerintah RI, rakyat meuduyun-duyun ipeugét demo untuk ilawan RI. Ibela Sultan ni. Teuma uroe nyoe ketika na ureuëng jak protes wali, yang terjadi rakyat berbondong-bondong menjaga wali atau malah menyerang wali. Nyoe kan jadi persoalan nyoe. Nyoe nyang membuat geutanyoe pakon kadang-kadang miris teuh. Nyan Sultan Hamengkubuwono nyan, meunyoe geukheun A gobnyan, Jakarta ikheun B, rakyat Jogja nyan tapastikan laju 99% akan ikheun A lagée Sultan kheun. Hai kheun B lagée Jakarta kheun. Nyan nyang membedakan. Beda. Nyang lagée nyan Teungku Jufri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bacut Bang Raja. Jadi droeneuh Bang Raja terlalu neubela that keu wali, pakon Bang Raja terlalu neubela that. Hanjeuet takheun bahwa wali hareuem. Pakon? Terlalu neubela that nyan pakon? Riz, na ka deungoe meunoe nyang peurtanyaan lôn dan nyang lôn peugah peue, hanjeuet. Peue ka teuoh peugah, toh nyang hanjeuet, toh nyang jeuet. Ilôn peue meukeue wali. Meukeue ureuëng laén nyang takheun nyang hana peureulée pih han kutem kheun. Kon pat jih nyang hana peureulée, nyang hana peureulée takheun pat jih hana peureulée, seudangkan nyan peureulée tasuarakan. Peue taiem-iem mantong geutanyoe, seudangkan nyan atra ka tateupeue. Taiem-iem mantong, atra ka tateupeue. Hana kupeugah iem, tapi pakat jak lom. Kupeugah, baru ketika kupeugah, lôn kupakat jak lom. Tapi hana sidroe jak. Bacut punya raja lôn respon. Watée tajak keu peugeupeulueng. Pajan ka taplueng? Ci neukalon lé bak piti-piti awai watée lé tajak bri helikopter bri dikawal awai ka lé tajak, kon hana tajak. Jadi uroe nyoe bék neupeugah ata-ata hana. Maka jih uroe nyoe nyang peureulée neupeugah, berarti jih neupeugah nyang real mantong. Arti nyang real bék neupeugah hana tajak. Nyoe lôn na kujak. Dan oleh pakon geuplueng. Nyoe fakta anda peugah kon tiak hujat, kon tiak fitnah. Jadi hanjeuet tamé fitnah. Oleh beuneuteupeu, meunyoe tapeugah secara garéh peujuangan, meunyoe tapeugah garéh peujuangan, nanti, "Innama yubai'unaka wa yubai'unallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil Muhammadi wa rasula wa nabiyya." Nah, inan berarti raditu bil wali, wa bil mualim, wa bil pulan. Ka hana. Jadi ureuëng nyang peureulée tapeutepat garéh, kon peureulée tameudong bak ureuëng. Jadi, meunyoe memang hanjeuet lagée nyang garéh berarti peugah garéh laén. Yes, nyan lam göt lom. Nyan nyang beutôi lom neu. Ata nyang beutôi ka beutôi cit. Hanjeuet garéh nyan peugah garéh laén. Nyan nyang ka beutôi. Bèk nyan neurespon, bèk nyan neurespon. Ha, watèe na ureueng jak pakon geuplueng, nyan neurespon dong, bèk neupeugah ka bèrèh, ka bèrèh. Jeuet, jeuet beukah, jeuet beukah. Nyang geutanyong, nyang geutanyong cit neuseuôt lé, watèe na ureueng jak pakon neuplueng. Ramé that, dia na ureueng laén lom, teunang. Jadi kan, nyang geupeugah lé gobnyan nyan watèe geujak ureueng nyan meusigoe ngon acara HUT TNI, bèk salah lôn. Jadi nyan jak jemput, jak ba lé, bèk salah lôn, lé Gayo Luweus. Nyoe tapeugah nyang lagèe deuh meusigoe deungon HUT TNI watèe nyan. Awai undangan gob, seudangkan geutanyoe watèe nyan, hai watèe neupeugah hana neujak, kèe pih na kujak cit kan hana. Hai nyak raja, nyoe ulôn lakèe meu'ah. Tiep-tiep tajak nyoe tanyoe, teuntèe bri na laporan izin keramaian jauh-jauh hari. Jadi meunyoe neupeugah hana geuteupeue dan sigohlom tajak nyan ka lheueh tasurati. Nyan hana bantah ka lheueh surati. Jadi, meunyoe memang hanjeuet, berarti jih geupeugah aju hanjeuet dan memang berarti jih óh lheueh nyan ka geuplueng. Meunyoe memang gobnyan berarti jih beutôi-beutôi gentle keuneuk peutimang Aceh berarti jih. Geuhôi balek, hai aneuk meutuwah, hai nyak meutuwah, keu na watèe keu meusiat. Hai nyak meutuwah tabalek uroe puléh, uroe puléh, kan na administrasi negara nyoe. Apalagi nyan adalah kekhususan Aceh. Jadi nyoe harus taakui, kon lôn seurang berarti jih hana fakta. Nyoe taakui nyang bahwa nyak raja tanyoe sama-sama kepentingan terhadap Aceh leubeh jroh dan hana kepentingan pribadi. Nyoe lôn teupeue cit, droeneuh memang hana kepentingan pribadi nyoe cit. Namun neubela nyang beutôi-beutôi ék neubi fakta dan dalil. Ya, bèk bela nyang salah, peubeutôi. Nyoe ka bèk salah jeuet ubah tu. Berarti nyoe ka lheueh, dak dari meunoe awai lôn peugah, bahasa Bapak ini, ka jeuet nyoe ka lheueh tapeugah, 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 hana peunggerakan. Langkah seulanjut jih, nyoe peue nyang harôh talakukan. Tapeugah laju sampai Sabe, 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 sabe. Sabe-sabe tabahas tentang wali. Sabe-sabe tabahas bahwa gobnyan wali hareuem dan masyarakat hana geupeuék wali nanggroe. Gobnyan na kheueh geupeuék droe geuh keudroe sibagai wali. Riz, Riz, bi keuseumpatan lôn bacut. Bacut, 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 bacut. Kon hana langkah. Ya, bèk salah. Oke. Soe nyang na beuhe meuagam bak lam kawan nyoe ci peugah sigoe, pajan geupreh ngon tajak. Bèk tajak hana meupat preh, tiak jak tiak duhong ideh meutateupat ureueng tam ripu tajak, tapeugah bangai. Karena kon kepentingan pribadi nyoe kon tiak mita breueh saboh sak kan, tatanyong Aceh ho neumé. Peue jeuet meunoe atawa kiban, nyan nyang peureulèe tatanyong. Termasuk kepentingan droe, kepentingan lôn, kepentingan mandum. Ha, jadi mita jak hana meu ureueng pih, kan persis lagèe asèe droe kapai teuh. Ka meunan. Jadi meunoe mantong, mungken lam minggu nyoe na lôn deungoe-deungoe bak ureueng nyoe bunoe, bak lôn duduek lam kawan, na geuwoe keunoe lam minggu nyoe. Biasa meunyoe geuwoe keunoe seuring geuduek inoe bak lidu, bak lam ruang jih. Ka. Tajak laju, tameurumpok laju ramé-ramé, tapi bèk-bèk. Oh, kon lagèe nyan cara nyoe, bahasa-bahasa adalah birokrasi. Kon tajak jak lagèe jak preman hana tem. Jak uroe nyoe berarti jeulaih. Assalamualaikum. Bèk tapeureundah that gobnyan. Bèk tapeureundah protap. Bèk tapeureundah gobnyan. Gobnyan sidroe ureueng. Siat Bang Saipul. Siat Bang Saipul. Siat Bang Saipul. Sidroe wali nanggroe nyoe adalah ureueng nyang tahargai, taboh yum. Nyoe teuk kukalon berarti jih seperti peulacak-peulacak i sampéng gobnyan justru dengan secara tidak langsung hana iboh yum wali. Na muphom? Jadi ureueng tajak secara protap, secara aturan, birokrasi. Jadi pajan geupreh mangat tajak. Kira-kira nyang tajak nyoe kadang-kadang na peuluwang nyoe hana lôn janjikan, kadang-kadang watèe lôn peugah singoh bak ureueng nyoe, nyoe na jamé peureulèe kamoe dari nyoe perwakilan peue tapeugah peue droe pribadi peue, perwakilan. Hana peugah ateueh pribadi, ateueh nam keupeuntengan bansa, jak seucara birokrasi, eunteuk meunyoe memang ka jeulaih geuteurimong, siap geuteurimong, dan siap berarti jih, tapeugét pertemuan dengan jelas, harus transparan, hana som-som. Hana istilah padit anoe, padit batèe, padit kah, padit ikèe. Geuteurimong seucara resmi. Arti seucara resmi nyoe teuna rakyat Aceh. Nyan sagai, laén hana. Jadi, eunteuk inan tateupeue, jadi bèk neupeugah hana jak, hana jak. Nyan hai tadeungoe, oleh bèk na lé peusaban wali ngon para rasul. Meubacut hana saban. Bèk lé meuulang-ulang tanya. Eunteuk bèk boh jok boh trueng, watèe trok payah plueng. Jinoe bak pakat jak abéh ré gobnyan, eunteuk ka boh jok boh trueng. Nyak teungoh gata ilèe, teungoh ureueng tuha peugah haba teungoh ilèe. Jadi, meunyoe nyan neupeugah Bang MD Aceh, Lôn upayakan, keubeutulan Pasibul Wali na hai ureuëng lam struktur, na geulang kawasan nyang sering teuhubong. Ureuëng nyoe meunyoe peureulée ngon gobnyan pun, sering geuhubong lé Teungku Harun. Jadi, ci lôn cuba singoh lôn bicarakan ata nyoe, cuma nyang peunteng watée tajak geutanyoe lôn tem jak. Nyak neuteu'oh, nyak neuturi lôn, nyak neuteu'oh kiban lôn dan peue ureuëng sajan gobnyan, peue ureuëng likot. Nyak neuteupeue lôn beutôi-beutôi masyarakat asli tanpa jabatan apapun. Insya Allah siap. Karena pakon? Sering lôn kalon ureuëng nyang peureulée meurumpok ngon wali watée peugah ngon gobnyan meunoe, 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 ku tumboh. Dan hana nyang gagal. Man lôn cuba. Bila peureulée peugah ku, lôn peugah lôn lé. Lôn meungon meulimong droe, nam droe. Oh, meuti lagée nyan. Kon lagée nyan peureulée jak. Uroe nyoe keupeuntengan adalah keupeuntengan bansa. Bék neujak peugah limong droe kon. Uroe nyoe tiep-tiep raja. Nyan cit padum droe. Ayah Raja, kok mumang cara droe tanggapi bak kayu jih keudeh gagah keudeh, kupiké meuteuleueng kreh watée kayu meuban, watée nyang ka dudoe ka, pane nyang meunan cara jih? Kon keunan pribadi, hai Teungku, uroe nyoe tapeugah haba, deungoe-deungoe lôn lé beupah, bék droen hana neuteu'oh deungoe. Kon salah gobnyan memang iron kon neudeungoe lé kupeugah, kon meunan karena droen muwot-wot, sehingga ureuëng laén muwot-wot. Ha, jadi neudeungoe beupah mangat kupeugah. Berarti jih meunyoe jak ateueh nan pribadi, hana payah rhot droeneuh meusingoh jeuet tajak. Nyoe ateueh nan bansa meuwakili man 23 boh kabupaten akan dimai suara rakyat berarti. Eunteuk salah sidroe na nyang geupeugah haba nyang meuwakili di antara nyan mandum secara transparan dan legal resmi geupreh. Meunan jih. Jadi kon lagée tabalek teulapak jaroe. Berarti jih contoh tapeugah inoe nyoe meuwakili pulan, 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 pulan. Duh, na konsep. Kon tajak meupaké keunan nyan ureuëng tuha tanyoe. Nyan wajéb tapeumulia dan wajéb tahargai seucara aturan. Maka jih nyan peugah jak bak ureuëng kupi lagée haba bunoe inoe ateueh singoh beungoh jeuet tajak. Nyang meunan, terima kasih. Ka beureh. Jadi, meuseu teujadi geutanyoe padum droe tajak, padum, kiban lôn jaweueb. Bacut, bacut. Rabbi Allah, Rabbi kiban padum droe tajak. Bék keunan ilée, nyan kan terlalu pragmatis cara jaweueb dan pemikiran. Emang ka lucu. Boh kiban, kiban ka peugah haba lagée meunoe lé. Nyoe geudeungoe peugah jak, nyoe pajan jak dan padum droe jak. Pragmatis that. Teungku Nyak Raja, izin rakan-rakan lôn teumanyong biôk. Karena lôn Nyak Raja kan na hubungan langsung nyoe nyang bisa bersentuhan dengan wali kan. Wali geutem meurumpok beurangkasoe. Beutôi jawaban nyoe? Beutôi. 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 Wali hana kegiatan nyang mustahak that-that harôh geupeubuet lam 24 jeuem. Pertanyaan lôn, na kheueh wali geupeugah geubuka pintoe untuk rakyat silakan jak meurumpok ngon gobnyan bak uroe pulan meuseue jih na? Nyan hana lôn teupeue. Meunoe. Tingkat bupati, tingkat bupati, bupati. Nyan, atau perusahaan rayeuk. Humas, ibi watée, meuseu uroe Hameh dari pos sekian ke sekian nyoe terbuka untuk umum bila ingin meurumpok humas. Nah, lembaga wali, nyoe wali na geupeugét geubuka ruang nyan. Meuseu contoh, peue keu lam sigoe minggu sigoe, lam dua goe minggu sigoe, berarti uroe pulan pos sekian sampoe sekian, wali geupreh rakyat. Soe nyang trok? Na tanyan ka? Hai droeneuh nyang sering jak-jak woe, peue neuntreuk bak awak lôn? Kon, meunoe, ilôn hana hubungan ngon, hana hubungan internal ngon lembaga wali. Di droeneuh saat nyoe kan trok bak tingkat jeuet neupeusambong. Hubungan internal ngon lembaga wali. Ka. Ha, jadi nyang lôn neuk tanyong saat nyoe, meunoe muphom jih. Lôn kaitkan ngon jawaban droeneuh nyang paradok. Wali ngon beurangkat, bacut, bacut. Beri kesempatan nak. Hana jiôh, lôn peusambong jawaban droeneuh. Jawaban droeneuh bunoe. Bunoe dijaweueb droeneuh. Wali beurangkasoe geutem meurumpok. Deungoe ilée hai apa. Nyang tujuan lôn kupeugah tanyoe na ureuëng inoe Pasibul Wali nyang ka soe nyang lakée meurumpok ngon wali, watée geutelepon lé gobnyan ku na keuseumpatan sabe-sabe. Nyan neuma manfaat haba bék salah neuhah peue laén. Nyang keuh, meunoe, droeneuh jeuet neumeuhubong ngon ureuëng nyan kan? Oke, ka jeuet, ka jeuet cit. Ha, bokoh tanya. Ya, meunyoe kira-kira hanjeuet neupeugah haba peureulée keumeunang kan? Panggong mantong. Bék bagian panggong ya. Ilôn cit bagian panggong, kon nyan nyang peureulée peugah. Nyak Raja, saat nyoe neupeugah di droeneuh, wali geutem meurumpok ngon si beurangkasoe. Nyoe paradok. Keutika hana geubuka watée nyang khusus geubi keu rakyat. Inan paradok jih. Óh lheueh nyan keutika neupeugah saat nyoe, lôn kon ureuëng di dalam, beutôi. Tapi kan saat nyoe neupeugah droeneuh, Droen kon langsung jeuet neupeugah bak wali, tapi jeuet neupeugah bak ureuëng-ureuëng tertentu nyang dekat dengan droeneuh untuk neupastikan ureuëng jih meurumpok, kan meunan? Arti jih droen na hubungan. Meuseulong na ureuëng lakée meurumpok wali, han jeuet kujaweueb lagée droen jaweueb. Ilôn han jeuet kujaweueb lagée droen jaweueb. Ya. Meuseu jameun, watée ureuëng peureulée meurumpok ngon Cik Mat. Nyang meunan. Ilôn jeuet lôn jaweueb. Oh, preh lé siat. Tamtum-tamtum lam 5 minét ka jeuet lôn jaweueb. Oh, neujak tanggai sekian, poh sekian, uroe pulan. Jeuet lôn jaweueb, karena pakon? Ka teuhubong lôn di dalam. Nyang atô memang protokoler ideh. Tapi paling tidak lôn teuhubong keunan untuk lôn tanyong. Nah, di droeneuh saat nyoe ka teuhubong. Nyan statement lôn. Maka hana nyang iplueng. Maka singoh, jadi singoh lôn duek, boleh tak jadi? Jadi singoh watée trok gobnyan keunoe, ci cuba lôn sampaikan atra nyoe, meunyoe geubantah nyan baru lôn peugah geubantah, meunyoe geupeugah oke, tinggai geutanyoe bak geutanyoe pajan dan pakriban. Nyan sagai. Oke, Syakil, dilanjut. Nah, ilôn kurasa kan meunyoe ureuëng-ureuëng di samping wali lagée nyan Raja Pedi ya. Hana keumajuan Aceh nyoe. Hana ikeh hana duek deh. Hana payah dek. Sejak ke di situ, keinginan bangsa Aceh bèk salah seumiki nyang kon-kon, nyan sagai. Ilôn masyarakat biasa cit, lam partai hana nan lam partai, lam GAM hana nan lam GAM. Cuma, paling seudih keu ureuëng Aceh gadoh tapeugah sadé keudroe-droe teuh tapeujalan hana, nyoe nyang paling seudih. Meuseu kon lagée kupeugah peujitak lé geulanteue. Bèk neupeugah nyan, bèk neupeugah nyan, bèk neupeugah nyan, Adun, bèk, bèk neupeugah nyan. Meunyoe na nan lôn lam partai, meuseu na nan lôn lam partai, na nan lôn lam GAM. Nyoe kutip bahasa droeneuh. Jadi, meunyoe peue neupeugah tanyoe, berarti bèk peugah-peugah mantong hana tapeubuet. Nyoe bèk neupeugah. Karena nyan bèk. Peukara droeneuh hana lam GAM nyan terlepas nyan bah pribadi droeneuh kan. Peukara droeneuh hana toe ngon wali hana, nyan terserah pribadi droeneuh. Tapi nyang bèk neupeugah nyang bahwa geutanyoe gadoh taprak berada bak TikTok, nyang peureulèe neupeugah, ataupun taprak-prak haba sagai, hana tapeubuet, nyoe bèk. Ya, meunan. Peureulèe tajak, peureulèe tajak lôn lah. Maka nyang ata droeneuh ka beutôi keu tinggai tajak, insya Allah, tinggai tasampaikan. Maka saboh teuk lom. Nyoe kan keubeutulan ilôn na hubungan walaupun hana lé nomor HP, lôn ngon Nyak Raja rakan lôn. Nyak Raja geutu'oh profil lôn beutôi jih. Geutu'oh kualitas lôn. Dan prestasi lôn juga sebahagian geuteupeue. Arti jih, keutika lôn prak nyoe, meuseu kon seukeudar tapeugah-peugah mantong kon, lôn ureueng peubuet. Lôn ureueng peubuet. Ya, lôn peuhayeue Aceh Utara tanpa na geujok péng. Dan lôn ka luwa lakée jeuet keu seutap. Jeuet tapeugah inoe, ampôn, jeuet tapeugah masalah pribadi inoe dua. Kan, maka jih lôn peugah kan, keutika saat nyoe seakan-akan tapeugah-peugah kan. Tapi lôn manfaatkan ruang media sosial nyoe untuk lôn kampanyekan ileumèe nyang na bak lôn. Ya, mudah-mudahan na ileumèe gob nyang leubeh hayeue lom, untuk kemudian lôn peukawen ileumèe lôn ngon ileumèe gob. Barô meurumpok cara. Meunyoe seandai jih uroe nyoe hana tapeubuet, memang gohlom meurumpok solusi nyoe. Pat cara tapeubuet. Ampôn. Ya. Geutanyoe watèe droeneuh pimpinan lôn anggota droe. Nyang ék dabrak keusalahan di roda peumerintahan, teumasuk PK Aceh Utara, nyang keu nyoe cit ureueng nyang peuék laporan bak droeneuh bahwa nyoe, nyoe, nyoe peubuet na tinggai di jameun. Maka tanyoe tim. Tim kon demi untuk kepentingan nasional. Lôn akui. Dan jadi ketika neulaporkan bak lôn, na lôn tindak lanjuti. Nah. Assalamualaikum. Arti jih tanyoe ureueng peubuet. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tinggai peugah profil awai, meunyoe profil lalu peugah, meunyoe profil cit gét-gét mandum, walaupun hana. Peureulèe cit peugah bèk, kan bèk pike di gob, tanyoe kadang musoh untuk. Hana jiteupeue beda pendapat. Hana meutuh. Pajan meutuh? Kiam tidong meutuh. Meutuh hai kutung kutubik lagèe beuklam, hai kutung lé kuweh. Kupeue dah meulhôi nyoe, baju gaji gob. Diskusi cit lagèe nyan. Ketika na kesamaan tapeutajam, ketika na perbedaan tapeubloh-bloh. Tabi dalil.